Fiona ydw i o'r tîm gwirfoddoli yn Cyngor Gweithredu Gwirfoddol Cymru. Wel, dyw pobl ddim fel arfer yn gwirfoddoli mwyn cael diolch na gwobr, ond mae yn bwysig bod ni'n cydnabod a dathlu beth mae gwirfoddolwyr yn gwneud. Wedi'r cwbl bydde Cymru ddim hanner lle cystal I fyw oni bai am gwirfoddolwyr, os chi'n meddwl am y peth. A hefyd, I ni'n clywed cymaint o newyddion drwg bob dydd. Mae yn bwysig bod ni'n clywed hefyd am y pethau da mae pobl yn gwneud, y newyddion da os liciwch chi. Wel, mae gwobrau elusennau Cymru yn cynnig ffordd I ni wneud hyn. Hynny yw I dathlu y pethau positif mae pobl yn gwneud lles eu cymunedau, I rhannu straeon sydd yn codi a chynhesu'r calon, a falle hefyd I ysbrydoli ni yn ein cyfraniad bach yn hunan. Mae sawl categori i'r gwobrau I unigolion ac I grwpiau, a cofiwch gallwch chi enwebu unrhyw un chi'n gweld yn enghraifft rhagorol o gweithredu gwirfoddol. Ys dim ots os maen nhw gyda elusen fel y cyfrwr, neu gyda grŵp bach cymunedol, neu hyd yn oed gyda corff mawr statudol fel gig y Gwasanaeth Iechyd Gwadol. Mae holl fanylion I gyd ar y wefan, gwobrau elusennau Cymru, a mae gyda chi tan yr 20 Medi I wneud eich enwebiad. Felly dyna ni. Cewch amdani.